Askïpan taqi jilat kullakanaka, mä fútbol tuqit yatiyäwinakampi sarantañäni. Masürux Primera División de Bolivia torneo clausura yant'äwinxa kimsa anatawinakaw utjawayi. Universitario de Sucre tamaxa 3 gol 0-ruwa The Strongest tamamp atipjayasiwayi. Niyas pä golanakxa Ursino jupawa The Strongest tamatak uchanti, 29 k'athanakar, ukat 79 k'athanakaru. Ukxaruxa Arrascaeta jupaw 83 k'athanakaruxa kimsir gol uchantawayxi. Ukhamaw The Strongest tamaxa atipt'awayi. Ukat Always Ready tamaxa 3 gol 0-rurakiwa Universitario de Vinto tamar atipt'awayi. Niyas aynarir golxa Ramallo jupaw 57 k'athanakar uchantawayi. Ukxaruxa mäkiw Cristaldo jupax 60 k'athanakar payir gol uchantarakinxa. Ukat 64 k'athanakaruxa Enumba jupaw kimsir gol uchantanxa. Ukhamawa Always Ready tamaxa atipt'awayi. Ukhamarakiwa arumxaruxa Blooming tamaxa 2 golar Oriente Petrolero tamamp purapt'awayi. Nayrir golaxa Blooming tamatakiw purinxa. Niyasa Arismendi jupaw 25 k'athanakar gol uchantanxa. Ukampirusa 35 k'athanakaruxa Suárez jupaw Oriente Petrolero tamatak gol uchantanxa. Ukat 45 k'athanakat 19 k'athanakamp yapt'ataruxa Herrera jupaw penalat payir gol Blooming tamatak uchantanxa. Ukhamipansa Oriente Petrolero tamatakixa Torrego jupaw 62 k'athanakaruxa gol uchantarakinxa. Ukhamaw Clásico Cruceñox tukt'ayxi. Masürux warminakatak Copa América yant'äwinx Boliviaxa wiltataw 5 gol 0 Chile markamp atipjayasiwayi. Kunatixa Chiletakixa Francisca Lara kullakaw 7 k'athanakar nayrir gol uchantanxa. Ukat 14 k'athanakaruxa Erika Salvatierra kullakaxa arkup pachparuwa gol uskuntanxa. Ukat 17 k'athanakaruxa Yesenia López jupaxa kimsir gol Chiletak uskuntarakinxa. Ukat 45 k'athanakat 1 k'athamp yatutaruxa Francisca Lara jupaxa wiltataw gol uchantanxa. Chilexa nayrir pachaxa 4 gol 0-ruw atipaskanxa. Payir pachanxa mä golakiw utjawayi. Kunatixa 76 k'athanakaruxa Mari Valencia jupaw phisqir gol uchantawayxi. Ukhamaw Bolivia tamaxa jan mä anataws atipas aka yant'äwit qhaqsutaxi. Take Kubo jupaxa Real Sociedad tamaruw sarxani. Ukampirusa Real Madrid tamaxa aka anitirxat 6.500.000 euronak katuqani. Ukat Kubo jupan pasepaxa 50%-xa Real Madrid tamankaskakiniwa. Paulo Dybala jupaxa Roma tamanwa anatani. Jupaxa aka tamar inakiw purini, kunatixa Juventus tamamp contratopaxa pasir phaxsiw tukt'ayxanxa. Ukhamasinxa jichhaxa José Mourinho, The Special One, jupaw jupar irpxaruni. Dybalaxa 28 maraniwa. Cristiano Ronaldoxa Atlético de Madrid tamanwa jutir temporadaxa anataspa. Kunatixa Diego Simeone jupaxa puriwipar iyaw sisxiwa. Ukampirusa Manchester United taman anatirinak irptiripaxa janiw Cristiano Ronaldo jupax mistkaniti sarakiwa. Zlatan Ibrahimovic jupaxa Milan taman mä marampiw anatani. Jichhakamaxa jupaxa aka taman 158 anatawinxa 92 golanak uchanti. Ukhamarak 36 golanak uchantayi. Marco Asensio jupaxa Real Madrid taman wakichasiw anatawinakankaniwa. Kunatixa jutir temporadatak kunpins Carlo Ancelotix jupxat amuy uk sum yatiñ muni. Kunatixa contratopaxa jutir marakamakiwa. Inter de Miami tamaxa Leo Messimp samkaskakiwa. Kunatixa Xavier Asensi aka taman qullqinchaw tuqit p'iqinchirixa Messir munaptwa. Ukampirus kunjamay jupax amuychisiwa. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama mä jach'a aruntaw taqinitaki.